guerrapa tiemponpiqa reypas peleaqmi rinan karqa. Pero yacharqam payqa guerra tiempoqa paypas peleaqmi kanan. Pero yachaq guerra tiempopi kachkaspansi payqa qiparusqa palaciopi y llapa soldadollankunaña peleaq risa guerraman. Chayrayku, qilla kasqanrayku astawanqa hatarispan Betsabeyta rikurusqa bañakuqta halatullata. Halallata. Hinaspansi riki Davidqa riki munaparikurun warmitaqa riki. Icha pim qarikuna mana munaparikuq warmita qawaspa. No, eso es de la carne, ¿verdad? Hinaptin riki kamachin apamuychik warmita. Manam pipas reytaqa manam ninmanchu riki aparamun chayqa chaypi huchallikurun. Imatataq kaywan yachachiwanchik? Guerra tiempopi kachkaspansi payqa mana imam ruwananman rispaqa huk ruwaykunamanña chapukurusqa. Anchaynam iglesia cuando kanqa tiempo de guerra kaypim kananchik, tiempo de fiesta kaypim kananchik, tiempo de ayuno kaypim kananchik, tiempo de oración kaypim kananchik. Pero chay tiempo kachkaptin huk cosaskunaman riki hinaptinqa David hinam qilla kachkanki, tentacionpa qipirunan, tentacionpa aparunan. Cuando es tiempo de guerra, todos tenemos que estar en la guerra en el nombre de Jesús. Cristo vive. Chayrayku David kaypi pantarusqa, qilla kasqanrayku, ocioso kasqanrayku. Yacharqa imam tiempopi tarikuspa payllaqa mandaykun peleanqanta kikinqa hinapi qiparun. Hayka miembrokunaya kaypi yachachkanmi fiesta kasqanta, yachachkanmi ayuno kasqanta, pero yachachkaspa huk kusamara cambiaruqa yanqata tentacionwan qipirachikuwaq. Chayta chayta riki huchapakiruptinsi Tayta Dios riki tarirusqa yacharusqa huchanta. Hinaspa riki profeta Natán hamuspa riki Davidtaqa nin riki willakusqa riki aw yaqa huk cuentotapas hina willasqa. David reyninpi palaciopi trononpi tiyachkaptinsi pasaykaramun profeta Natán. Hinaspansi nin rey, apamuchkaykim huk asuntota arreglanaykipaq nispa. Amara kay cuentota willachkaspaya qipachaman kutirisun. Betsabeypa qosanpam sutin karqa Urias heteo. Urias. Y kay Urias karqa riki llumpa-llumpay riki Davidpaqa. Ah, fiel pues compañero, hermano. No sé qué si han hecho eso. Entonces, compañero karqa fiel. Ya, bueno, algo así. Entonces, chayna riki. Hinaptin riki astawanqa amigon karqa riki. Y chayna kachkaptin warminwan puñuruptinqa riki traicionarunyá. Pero payqa nirqa manam pipas yacharqachu. Anchayta yacharusqa Dios hinaspansi profeta Natán hamuspa nin, Rey, apamuchkaykim huk problemachata qam arreglanaykipaq nispa. Palaciopi tiyaykuq hinaspa ya, willawaya, imataq a ver willaway, imam chay problemacha nin. Kasqam huk runa llumpay apu, achkallañas kasqa ovejankunapas. Kasqataqsi huk wakcha runapas. Ovejachansi kasqa chullallas kasqa ovejachankuna. Hinaptinsi kay apu runapa chayaramun visitankuna, hinaspansi achka kaq ovejantapas mana hapiykuspan astawanqa chay wakcha runapataraq ovejachanta hapiykaramuspan nakaramuspan mikurachin invitaqninkunaman nispa nin chaynapata. Entonces, imatataq chayta ruwanki chay runata? Imatataq merecen chay runa nispa nin. Hinaptinsi nin, mana allinta tantearispa, mana sumaqta piensaparispa, mana sumaqta entienderispa, apuraw simiyuq kasqanrayku, haykaya kaypi apuraw simi, iskay kimsata rima, mana tantearispa rima, rimaruspaña cuentata qukun imatam rimaruni, karqaya karqa nispa llakapakun. Davidpas apuraw rimaruspansi nin, chay runaqa wañunqam nispa. Wañuchisqaya kachun chay runa. Pimantaq chay runa, chay apu runa rikchakurqa? Davidman. Y payqa nichkarqanki, wañusqam kanan chay runaqa. Y profeta nin, qammi kanki chay runa wañunanpaq. O sea que no hay nada escondido delante del Señor. Amén. Qammi kanki chay runa wañunaykipaq runaqa. Qammi kanki y qammi wañunki porque Tayta Diosmi chaynata nin. Hinaptinsi Davidqa riki huchanta Tayta Dios willaykuptin riki astawanqa llakikurun hinaspansi pampaman pakchakuykuspa riki qamrakachasqa hinaspa kay Salmo 51 leesqanchikta kaytaqa qillqarqa chayta Betsabewan. kawsakuchkarqa payqa, tranquilo, manam imapas pasakunchu. Tranquilom kachkan, manam pipas yachanchu. Kay pirqallaymi, wasi ukupi pirqallaymi yachan, manam pipas yachanchu. Hawka purikuchkarqa, chaynam runa, wasinpi maypi huchapakuruspapas, mana pipas yachaptinqa, hawkam purinqa, hawkam pulpitupipas sayanqa, hawkam takinqa, hawkam tusunqa, hawkam predicanqa, porque imaynanpi mana pipas yachasqanrayku, chaynam Davidpas kachkarqa, haykayakaypi huchanta uytukuruspa tiyachkan. Yaqachu entiendechkanki wawqi pani? Pero cuando Tayta Dios chay runapa huchanta tariruptinqa imaynataq chay runapa uyan? Imaynataq chay runapa kusikusqan? Cuando Tayta Dios huchanta Davidpa niykuptinsi, llapa kusikuyninpas hawkayninpas ripukun, chinkarun. Anchaysi ichaqa David pakchakuykuspa nin, Taytay, chay salvawasqayki tiempopi kusikuy quwasqaykitayá kaqmanta kutichipuway, nispa. Anchaymi chay chiqap wanakuy. Chiqap wanakuyqa manam runa qaylla lamentakuychu, runa qaylla waqaychu, runa qaylla hapipakuychu. Astawanqa Tayta Diospa qayllanpi waqaymi, Tayta Diospa qayllanpi qaprakachaymi chiqapta arrepentikuyqa. Chaytam David nichkan riki, salvaykuwasqayki tiempopi kusikuytayá kutichipuway, Señor, nispan nichkan. Salva chay kusikuyta kutichimuwaspaykiñataqyá kasukuq sunquyuqtañataq kawsachikuway nispa nichkan. Nin, kutichipuway chay kusikuyta. Chay kusikuyta quykuwaspaykiñataqyá kasukuq sunquyuqtañataq kawsachikuway. O sea que pay comprometikuchkan chay kusikuyta quwaptikiqa taytay kallpanchaykuway amaña huchallikunaypaq astawanqa nisqaykiman hina kasukuq kawsanaypaq nichkani. Chaymi chay verdadero arrepentimiento pipas huchanmanta wanakuy munaspa manaña nunca kutirpanapaq yachayninmi chiqappuni arrepentikuyqa. Cristo vive. Hinaptinqa Davidqa nichkan riki, kutichipamuway. Kutirachimuwaspaykiñataqyá kasukuq sunquyuqtaña kawsachikuway. Chaymi chay verdadero arrepentimiento chiqappuni wanakuyqa riki es comprometernos a abandonar el pecado. Quichuapi ima nichwantaq chayta? Abandonar en quechua? Dejar. Comprometerse en quechua? Comprometer? Ah. Ya, comprometer es comprometer. Ya, entonces, chiqapta wanakuspaqa runas comprometikunan huchata dejananpaq. Chaymi chay chiqap wanakuyqa, anchaytam David ruwachkan riki. Taytay, kusikuyta kutichipamuwasqaykiñataqyá kasukuq sunquyuqtaña kawsachikuway. O sea que taytay, kasukuq kanaypaqqa huchatayá dejasaq, pero kallpanchawayá kasukuqña kanaypaq nispa nichkan David. Y urayninpi nichkan, versículo 17 paynin kaynapata. Diosllay, llakisqa sunquyuq runatam munanki mastaqa. Qamqa manam despreciankichu wanakuspa sunquyuq runataqa. Nichkan. Taytay, llakisqa sunquyuq runatam munanki mastaqa. Qamqa manam despreciankichu wanakuspa sunquyuq runataqa. Nichkan. David qillqachkan, taytay, orakuchkan, llakisqa sunquyuq runataqa manam qam asaki, llakisqa sunquyuq runatam mastaqa munanki nin. Wanakusqa sunquyuqtam qamqa manam despreciankichu chayna runataqa. O sea que David achuykuchkarqa astawanqa llakisqa sunquyuq Tayta Diospa qayllanman. Mana payqa riki astawanqa llakikuynintaqa qawachirqa Betsabeypa familiallanmanchu, payllamanchu, manam paytachu nirqa Betsabey, pantarunimiki, imatam ruwasaq, huchallikurunchikmiki, qampas pantarunkimiki riki, aw imatam ruwasun, mana chaynatachu pisapakusqa payqa, astawanqa chay pisapakusqantas Tayta Diospa qayllanman apasqa, llakillaña sunquyuqsi anchuykusqa, Taytallay, huchallikurunim ñuqaqa, pantarunim ñuqaqa Taytallay nispa. Y astawanqa chayna pay kasukuq wanakuq sunquyuqtaqa manas Tayta Diosqa desprecianqachu, astawansi anchuykuspa chaskiykunqa. Amén. Gloria a Dios. Wanakuspa sunquyuqtaqa. Cristo vive. Aleluya. Entonces chaytam nin, chaytam yachasun kunan punchaw astawanqa chiqap wanakuymanta. Cristo vive. Nin kaynapata yachachikuypi nin. El arrepentimiento, según el judaísmo, viene de la palabra hebrea shuk. Quiere decir volver o retornar. Entonces, es volver o retornar a los caminos de Cristo, dejando el camino del pecado. Entonces, cuando una persona alcanza el arrepentimiento, este abandona el pecado y vuelve a la justicia en santidad al Señor. Kay palabra arrepentimiento, qawarichwan yapas puntamanta, a ver. Génesis capítulo 6 y Dios se arrepintió nisqan chaynata. Y rimachkanta astawanqa runatapas wanakunanchikmanta, arrepentikunanchikmanta. Pero Génesispipas rimachkanta Diospas arrepentikusqas runa unanchasqanmanta. Y niwanchikta runapas arrepentikunanchikta sa. Hinaptinqa imaynatataq chayta explicachwan? Chaytam achka yachachikuqkuna, colegiopi, escuelapi profesorkuna ninku, kayqaya Diospas pantarurqamiki, kayqaya Diospas arrepentikusqa runa unanchasqanmanta nispanku ninku. ¿Y cómo podemos explicarlo eso? Porque dice Dios se arrepintió. ¿Verdad? Ninchu manachu? Hinaptinqa pantaruspanchik seguro wanakurqa Diospas. Mana. Sino que rimachkan huk arrepentimientomantam kaypiqa Genesispiqa rimachkan. Manam runapa wanakuyninmanta rimanchu. Mas puntamanmi separatapin kachkan. Imayna wanakuy, imayna arrepentikuyta Dios arrepentikusqa y imayna arrepentikuyta runapas arrepentikunanchik. Chaymi Bibliaqa manam colegiopa, escuelapa diccionarionwan estudianachu. Chaywan estudiaspaykiqa pantaruwaqmi. Chaypaqmi Bibliapaqa kan huk diccionario bíblico, teológico, chaykunata adquirikuspa estudiananchik. Manam Diospaqa arrepentikusqanqa kachkan runapa arrepentikusqanman hinachu. Astawanqa huknanpaman arrepentikusqan kachkan chaykunaqa. Manam wanakuymantachu, manam chaymantachu rimachkan payqa. Mas puntamanmi rimasqa. Ya? Manam chaymantachu. Chaymi kaynanpata qaway. Imaninantaqsi palabra arrepentimiento? Sichu ñuqanchik maskasun kay escuelapa diccionariowan, chaypi nin pesar, remordimiento nin. O sea, qichwapi, wanakuyqa astawanqa llakikuysi. Wanakuyqa astawanqa nanachikuysi. Wanakuyqa astawanqa sunqunchikpi huk nanay sientiysi nin diccionario escolarpi. Chaynachu manachu? Pero la Biblia está escrito con sentido judío, término judío, cultura judía, con significado judío. Y según el judaísmo, según el judaísmo, según griego, kay judiokunapa pinsayninman hina, y Bibliapa pinsayninman hina, ima ninansi wanakuy, wanakuy ninanqa kutiriy ninansi. Y cuando Jesucristo nirqa, wanakuychikyá nispanqa nichkarqa, kutirimuychikyá nispansi nisqa payqa. Wanakuy ninanqa kutirimuy ninansi. Manam wanakuy manam wanakuyqa wakin librokunapa nisqanman hinachu llakipakuymi, pisapakuymi ninanchu. Bibliaman hinaqa wanakuy ninanqa kutiriy ninansi. Hinaptinqa nin. Producciones, lluvias, dimensión y poder, audio y video.